Si las uñas de tu perro crecen muy rápido, podría ser una señal de que algo va mal. A mí ya se las corté hace una semana y ya las vuelve a tener largas. Me puse a investigar y lo que descubrí me preocupó. Podría ser hipotiroidismo, un desajuste hormonal que acelera el crecimiento de las uñas. O incluso un problema de absorción de nutrientes, como la biotina, el zinc o el omega 3. Aunque también es cierto que si tu perro no camina sobre suelos duros o ha cogido peso, podría ser la causa, aunque para mí no es el caso. Así que si notas que le crece muy rápido, no lo ignores, puede parecer solo estético, pero podría ser una señal de algo interno. ¿Te pasa con tu perro también? Déjamelo en los comentarios y te enseño lo que hago yo con Mía.